Cycki. Mój kamrat Ecik od Petlicki to się ostatnio jakiś oklapnięty i na fresie posmoszczany zrobił, a na isto niemocny i nie było, co by go łorososik targało. To nie, i no wiecie, mu się cięgiem zdawało, a prawił mi to na słodach we naszej sieni i że na co się wejrzy, sztyc widzi babskie cycki. Widzę, że się Karlu stropi, bo to idzie o rozum przyjść, to ciech go smówił, co by poszł do doktora. Pokwansku siecik do lazaretu i mocie Anung trefił choby na ostuda na gryfno doktorka. Tam mu się koza zicnął, jaki skórzany hoker, wywalała co jak i zaczynał. Pytel, pedzą mi oni, a pokazuje mu apluzina, co oni teroski widzą. Ano, doktorko, Padojecik, to jest jeden cycek babski. No, a teroski, coście panie pyjtej dojździeli? Pyta się ta doktorka i pokazuje mu gryfno z owcito byrna. A, to tyż babski cycek, padł całkiem na Ecik. Doktorka tak zdziepko się zgańbyła, lica się jej zaczerwienili, filuje tak naokoło po tej izbie i pokazuje łoros Ecikowi na taki epny weker, który tyczał we winklu izby. Mogą mi oni powiedzieć, co im teraz ten srogi zygor przypominał? Ecik tak luknął do zadku, kuknął do przodku, robi się czerwony na pycholu i tak całkiem po cichuśku, a cięgiem się gawcy na ten pyndel od tego zygara, kiedy kiwo się rozlewo, rozprawo, kiwo gobum, nikaj ten pyndel i... No, choćby kusikowu dwa babskie cycki, wspominał Eugen z Pnioków.